Со бан я сагӀа, со чӀогӀа гӀо до. Со чӀогӀа дика вац. Кхин сайн жизни хьан цӀа авиакомпани царна со Дубай ца воккху. Ара, хьой ма вари, чӀогӀа дика компани ю боху, чӀогӀа дешёвый ю. ГӀаш Airline. Уже по названию гуш ма ду и палуба ю. Со бан я со чӀогӀа дика вац. Мерседес дӀа а йохкий, китайский машен эца, уьш чӀогӀа дика ю. Артур, сан корта боху бела, хьан хетарехь сан галлюцинаци ю. Хо боя. Балхара дӀа а валий, кхаа мехках ловза. Артур, сан галлюцинаци чӀагӀлуш ю, хьан хетарехь чӀогӀа дика вац. Добрый, держаться, держаться. Бери пособи, бери гӀуллакхана дӀа хьажаде. Артур, вообще гена долуш ма ду, со чӀогӀа дика вац боху соьга. Ада, хьайн муша де, шун, тахим расслабиться де. Накъости Ӏадабита даим зудчун цӀехь хьайхан. Понял, Адам? Хьан галлюцинацеш уже суна хеш ву, со у те галволуш. Галлюцинацеш яц. ТӀехьа йо, шу санна юйгӀа ма беч. Хьан веза? Со полный кхузахь галваьлла леш ву. Хьо шех дӀа ма вац а хӀун ду? Адам, хьайн цӀа йо, гӀоня, по-любому кул-кола эца ма деза. ХӀун кола? Кул-кола. Каждая капля — это истинное освобождение от жары. Кул-кола — это не просто напиток, это волшебный эликсир прохлады, который подарит вам энергию и отлично утолит жажду. ХӀара бакъ дика ма ду, Артур. ХӀусамнениг ца молуьйту? Да не, галлюцинацеш ма яраш. Точно еритий? Ер дер. Вала, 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 вала.